Puwari ka sagonnaduna laklaba masana kaya ngasigi mirolna thawoidabana tapna mangsilakliba asi kalhounaba leingak amadi meeyam punna hotnaminashi haina Students Union of Kanglei Park SUK President Ningthaujam Dhanakumarna leingak ki pukning singsilakli wafam asi ngasi MU ki Dr. Kamal Indoor Stadium da inat ki masana yokhatsi haiba team da sukna chahi gi leptana chatharakpa competition gi saruk ama oina All Manipur Mukna Association ga khusamnaduna numit nini chukna chathagadaba Kanglei Mukna changyingnaba 2024 hodokpagi thorongga mari lenana makna fodokibani thorong aduda MU Physical Education and Sports Science ki HOD Professor L Thambal SUK ki President N Dhanakumar amadi SUK ki Advisor L Jayantana athoiba mitunglen sing oina sarukyaki thorongga mari lenana N Dhanakumar na makatana fongdorokpada maihorol dagi sagonnaduna laklaba masana singi manungda mukna kangjai kangna singba masana kaya ngasigi mirol sina kaunarapagi sang wangkhalakli masimag iramdamgi masana sing asi kauthokiduna mapandagi pusilakpa masana kaya da hena thawai yausan kibadagi ni haibada haiban thokloi iramdam masigi masana sing asina aikhoi bohaksang phana thamba khakta natana sara haihanbada chauba kanaba kaya piribani asigumba kaya si yenglaga mangkhigatoroba masana sing asi maruoina mahiroi singda khanghanduna yokhatnabagi pandamda ngasi gi changdamnaba si pangthokpani masida mahiroi sing leingak amadi meeyam punna wakal taminaduna mangkhigatoroba masana sing asi kalhosi haina mahakna makhataki changyingnaba duda lamdamasi gi school college amadi university dagi kg humpugi makhagi category da mahiroi chama amadi kg humpugi mathaki category da mahiroi marfutaret punna mahiroi chama ga marfutaret na sarukyaki Doktoriba munasi mairoi khaktaki oiba category ani thokna wet category ki 60 makha amadi 60 mathak haina khaidok charakanda category ani thoktok chabani koina bangthok chariba munasi koi wakhalonda koina muna competition si bangthok chariba si mairoi khaktaki oiba bangthok chariba maram masi kari ki thaiba koi khalakliba mairoi sing asida koi tinjang kaijang daba samo ting law koi mairoi tung yumiron sing puthukna bagi dama koina hai competition si bangthok ka haiba mairoi sing si koi musikan matam si koi nisagi pakam